Boy. Boy. WPA. Songong amat lu. Lu dipanggilin dari tadi nggak nengok-nengok. Sorry Nu, lagi nggak fokus gua. Emang apa sih? Belum kelar masalah keluarga lu. Belum Nu. Emang masalah apaan sih Boy? Kayaknya berat banget. Ya emang berat Nu. Meme cakep bener ya? Iya cakep. Lu suka Boy? Iya. Kagak. Ya ile. Jujur aja kali Boy sama gua mah. Kayak sama siapa aja lu. Kagak Nu, bercanda doang gua. Udah ah, masuk yuk, ntar telat. Maaf ya. Iya nggak apa-apa. Lu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa kok, cuma begini doang. Ditabrak lu sampai guling-guling juga ikhlas gua. Hihihi, bisa aja nih Bambang. Jelek bener nama gua Bambang. Panggil aja Mas. Mas apa nih? Masa depanmu. Kok ini deket banget sama Mimi? Boy, dari mana aja lu? Kantin. Jauh amat Boy duduknya. Sinian dikit ngapa? Iya nggak apa-apa. Ntar malam gua nginep ke rumah lu boleh kagak? Jangan dekat-dekat kenapa sih? Lu yang kenapa? Dari tadi ngejauhin gua. Kalau gua ada salah bilang. Tuh bocah ngapa ya? Apa jangan-jangan? Oh, berarti bener tuh anak demen sama Meme. Boy, lu ngapain sih? Santai Boy, gua udah tahu semuanya. Kita ini temenan udah dari kecil. Masa cuma gara-gara cewek yang lu suka gua ajak ngobrol, terus lu nyuekin gua? Ngomong apaan sih lu? Lagian siapa yang suka sama Meme sih? Ya ileh, gua tahu Boy, lu cemburu. Udah kelihatan dari muka lu. So tau lu. Gua ngejauhin lu bukan karena cemburu, lu deket-deket sama Meme. Terus kenapa? Lu istirahat tadi makan apaan sih? Ah, kagak makan apa-apa gua. Emang kenapa Boy? Mulut lu buat tai. Ya.